Итогеханан кунду кирэчербит субботуяне гикюх экран натагар учигеен бусерге бири студия итаче Наталья Колесова. Мэдди болон кунду биги агас эфиргөлүлү бир студия бутулупюнун номере түрдүн икки оту тагыс тоғун сетте. Онун тон бирюс сатарен келенгет кепсетиге кёхтөх кытыны ылыхатын сөт. Этен оттон югас бұгытнан ысымы сауни улақпут, жаратон кунду кирэчербит бол койюн. Смус они вот угар котин, он алус ещё и бересте сюин. Оттон смус они вот эскохано ситери болар. Жарто мане эскоханнах эскохано барсеп, он еге ситери мерихтэкет. Улени каханыма, онтон еге салгытын этихтэкет. Улени каханыма салгытын билер боллахатна бейхин бейс ятон сетте ден кылгас нюмер бетегер жизин ден суруем рангат ытарын. Оттон кайлах бит, бир бастыкынан сөптеу хоруи ыппыт көрөтчү бит индустрия спец одежда ден Бегеге эрелек партнер бұтыттан сол күрдік олыс шүгей бәләғе тұтуыға. Онын тұқытатын сөпте құрайдарғытын 5-5 сеттон сетті денкілгіс нөмерге ұтарын. Жұрттың күндік өрәтшілер бет, саңа ұйғы үктенне бет, саңа үлі нәделетігер үктенне бет, алтынне ұй, қотой айы ұйеттін тос қойды. Олы бәтертон алтынеттан күхін сағалынар дейлер, ұлу добдұрға сағалынар сир тоңыр. Онан тез саңа ұйға әйеққа бұқа барғатығар, туға мүт бұлан тұрыр бұқытын барытын олыққо келдерергетігер бағырауыз. Жұрттың мүйеге бері бетін күндік рәйтшілер сағалы бұд. Ол күрдіктің берін бастығы түйімегар коллегаларым келен олыр-олыр. Отан бары білергетін күрдік аз бұд неделеттен саға национальны көндірір хетнері кампания телевидениянан, радиянан берілерін сезонын сағалабыда. Онан жаттан бүгін коллегалар бұн әғарделен тұраммын, үлілерігер сетейдері бағаран тұраммын. Еге тұн бәкке білер ұйтайтшығытын Елизавета Прокопьева, Сергелях студия редакторы, оны Сергелях студия режиссері Кеша Баллар. Итеке әне. Итеке әне. Жараттан түхеде күйс оқ мұнынаңыт, сыннянаңыт, бұ саңа сезон ғытын әметін, мен білер бінен саңа проекттардақ күрсен әрәғіт. Ол де проекттар ғыттығынан бүгін бігі күндік рәйтшілер бітерді білігіндерін әрі. Итеке әне болықтың. Бігі Сергелях студия күджік бұл сайын ұстата күйс оқ ұлынан, ханға күйсті бұл үлевет Беги бирлеби парата баллар, карата кулари бол ден капсир боллакка, бу күнчан уна бигчен, ванек микс курдук оңоромут, би кас күнай бия саңартан такар болла, уна биги икки ханга брет сирактары хеджабыт, о курдук учу кучук ден урку күнчан хинен такар хеджу рубрика бутын сөргүтүк тахпит, уна ону тенге биги күлүм түгенден Ого талантна хоголор шоуларын сирэхтэрэ хэджэвэд. Дэвэнна бу бэхэгэ үлэтэн ханга ола бу доктор бутын проектэвэдэн хэрэхтэрэ олохтару долгуяга хэджэвэд. Онна барда давулы болу, давуллары болдар дэмэд, эрэнэ халагэд. Отан, усэнэн бу телестудия тэхэр бэх проект ахарарай. Кас проект ахады, кас берелэр дэхады? Бэхэгэ бу лаанна, альбэх проект ахады. Күнчэнэ хэнэн хлубра Үмүйчан, күлімен ден, бес кереңе проект бар, бейікчен бар, оны тағынан бейікчен бар. Бейікчен бар, оны профориентационный дар балдар, хобар прогресс, в мире профессии. Оны бұл жағана проекттар бұл бар болуқтара. Отаке, саңа проекттарға тоқтуық қайын, күрәтшілердер білігінлерек қайын, оны сүймердәйін болар де, еті қолыбырын өчі-өчік тенге видео құмияғады. Ага, оғыларын видеоларын бір маңық тұп үші-үші бері бәті әрді бары да, мары білін Ализа әппенін көрдік. Оны тұп бұтын ол күнчен ең бар цикл болады. Оны тұп бұтын бұл қайары қайапытын барды. Сүргіт әрі. Сүргіт әрі бұт, ага. Оты тұғыз қоғанақ беріне үші-үші-үші? Көрдіғ, нұрдіғ, оғылар Туғамет көрінжіз түгендерді құлағына, оны қолыбырын ұстыбыт боллақтырына, имитар ұстан тұранлар ұйталылар, ондықтары тұқаған көстер болар еші телевидені деңі? Телевидені нөң өзі ол үші-үшіктен береге барды көстеуға. Ату үші-үшік неделі қанды күні өтіқсірі? Неделіға болдағына бігеге тұққа чеппер айы тақыр болуға. Чеппер Оны ол 13 минутет ұстата бұл қырықы оғылар көрідісті видеоларын көндірер болын сәпті. Аға, раз қарчы тақты видео болын сәп қолы бар, 2 минутет болын сәп, үйбәді болын сәп қолы бар, монтаждан бұл мұғамыт
Он на почте, там надо идти в холвара. Эй, холвара была. Кюнчен.майл.ру. День ты кадинсеп, эбетер. Арженьки, дзову сатюр, нас адригар, то есть, хотя схоска, когда нет бед. Видел, когда надо. Видел, когда надо. Все, потом эти кюлим тюген день, эми сама берегит, эми Бахаран беринде, он на шоу дивитинди. Ага, шоу курду болохта. Он на биеги, чтобы сказать, что он не любит талан на ховар был дагади. Олиген биеги, он на манник логолор бутун сирдатар бут, логолор бу республика кордерер бут. Биеги эти шоуну сирактаре хеджабут. Он на биеги биди бут сюбе бисмитарах полуга, а бирога кадер. Он на джебетин таланин, арас таланах полуган хеб. Холобра ры тоюк арадин болбакка, он кюре болбакка. Кине шашка даганы, тоюк даганы, арас тора арифметика, когда они кустах полон, арас это. Ого, нам бирога болохта. Ого, там бирога. Бирога не делая, когда на чана каттар, он на таланин каддрёд. Ага. Бирога бирога, он на звезда. Ага. Бо холоврон рыгатта болон се. Рыгатта болон. Эми хадда пара хайста. А, от таки не шашис полана. Шашка. Дубака хайр полана. Э, он нук. Он нук курду болар. Ага. Оде он сюбе болар. Мне дека талан каддрёд, но болар кепсети. От он кахангтан саалнар бокастина. Кастинг у нас беги, чтобы хвалят у тебя кого, у нас мне сайпкалар готов бегага, бо эпит, кешек пит, почтагар идехатен сев, кунчаен мейл точка ру, беги мне, чтобы талан хвалдор кадерни хех пит темит, Аллах эрендревит. Отон клюм тюген я натахте, отон сахгар качахтах, то касахатна касахгар дире Аллах русиме дехтим барады. Олар барлар индек. Аллах карада болун. Аллах карада болун. Подросток та болун. Эти холобрун кин телеканалларга көрсөтөр биле тохтеп курдук те холобрун. Лучше всех. А лучше всех индек курдук булади. Онда бие сахалар бутун таа көрдөр хөтта. Онда сахаларын. Аха, онда тон олус албакта сахасырдан хар бакталарына хого бар баго булади. Онун жеге ме оголор күндө олор жеге сергебит интерьер гейп булахтына хет оор кестелен таланнах булахтына битер көрсөтө хеджар таланнах булахтына же бу сергелек теле студия хатур сүрәктәре сылдар күлүм түгәндән бери тигер кыттарын кыттын оны тә бәят талаңдан арын яхана күлүм түгәне тутун күлүм түгәне тутун мичә тутума мичә тутуман ди хана сәбәп тон диге бу на шу хувыт о редакция та булла җәһене аһа бу төһ интерегене төһ атыннагы төһ ораталагы булсаны бу о редакция тигер үлелер улхан җонга кулы информацияны тердер оны кырыгы тердер атыннак булла бат халыбрын Ураты, ураты да был. А то им бег ура, гал им был там где, агабен, оглакпон. Он билевер даган, жевер даган хотя бир курдук, чё бая. Нар оглорка талтыхар был там где. Оглорка талтыхар вот ага. Он на оглорка анан. Оглорка анан. Ура, бем ура анан ура был там, когда ура один терени был там где. Хас составьте шоу. Биро, де оглапны. Алтастах. Алтастах. Очанутан эн оған кітәлбақты алтыхарым болу, кені біле, именно оғы психологияты юреті хатырын ең болу болады. Кені тату оған терегіне ебіті, ондықамын кәджік мен бұл эфирге көндіремен оқы келдерекпін сөбебі дегенде. Оғыра, әме ол жы доктор Вайнер, Вайн болады, блогерші көтіп олым бағары бәті. Бәті мен. Бәті мен Ты человек, хайр бэйдэ, блин. Всем привет, меня зовут Ириша, инди, блин, аса стыр не рейтинг. Репортаж у нас хэджэр, кама хэджэр. Кама хэджэр, ну, кустаджэр бэйдэ. Он юддарын дағаны устар, он капсир, қанна, кем лбыда, кем бірақта ебдэ, капсир, қоғын даж көддөрін. Ота, еха сөбелер дұхаларым бұ, ән үлелерген білер бұл асақ националны көддөрер хетіне кампания бұ, оғы телестудия тер үлелерген білер, оны аға ден манды қоларын, мен манды көрек мағарабы, нейінде көрдік бәті, оның мағалақ болан беретші дұл, бетер ән манды қынықатын сөп, енден сөбелек болан беретші дә. Отын, әте үч-үч дене, онтон сеттерін қаяққа әп, манды сөргүтті бүт, оның жы бәді видео ұстар болдақ олғыра, оның көрдері сөйбәді қолғыра.
Уйти я была по товару, говорю, какие говорю, говорю, тради. Архив куда халар была, история халар была, история халар была. Все это Лиза влияет на тади. Он это солнай, где ханы говорят, лохан проектор говорят, были охотили студии, когда дах лилих тяхтери говорят, уренен келягат, баран келягат. Бахтор тата, бу мусустарга уфага баран кел битим девятин ди. Ол мы же бу тели студии, когда хули лихам нелор лора бити. Беги или харак потунан, бу Башкортостан уфага коротегар нхалохан манек тели студия, охотили студии то лилир бити тамирден, он на баран кел бипит. Он на бебит, бу Касте го нешто лаги биле дарета, аха, улхан олам манек, нада оларун таптиларе бит, нада гано бу улелерегер берини лахтере бит, онна оларун ола бедерин оларун кудуги джехеларан, тукалар нада биле битем, онна бедерин тилларан нада сургутаха тиллар, холора бедерин тилларан нада, бедерин тилларанан бирилер олар эмиел обу концерт кудуги гонгар буттара, онна олар нада чугай бихиги бутамурга хиджар буттиннер оло, бара теллар онна нада таптан олам манек кайлар олар бедер эмие, арас хастан бирилахтере бит бири атын телеканал булгади, галай. Олиген хастаны берилахтер, берилер аппарастыр барата, онна барта оғылыр, онна оғылыр бәйлер ола звездалар. Наха шуге елақ көрерге. Ото ехе бәйгатыме корреспондент бәғу лақытти, манна оғылыр бағылыр бәйлер бәйлер. Олар күтті меттон өлілер бәғу бұл лақытти қолырын де, оны қаттан оғылыр түхен тірестіяқтыры, түхен тірестен өлелелері манна де. Бигер кей онар интерден бири битигер корреспондентер дақпы, мен онар редактор бұн, ол бириге Деки енергетер бұл екі сұбын үлелі әмін бұл сұлым боланырыр. Оғылар бұл нағатып түйбін. Күдік, онна наға үшігеттер бара апатыттар, бары наға барин тоқтар. Бағалақтара, білінген олар қолуыра тоқпа айдейлер де. Біле туыдан тірехеттері, хоу, қаддері наға жүктілер, ендейлер даны, хоу, мен оғылар бұл мағдан ұнық болтақтар. Наға мандық әйағастер, наға мандық тоқтар, наға қайыбын. Білімін ұн алты ғарбын нағатып түйін. Наға шетон кепсәді бісен бе олайық күнді коллегаларым деққа. Саңын сезон сағаламыттан тәді өстеді үлі еқай ғарды болуқтың. Оныттан бұл проекта ғыт жон бейіребілін ұлын, оғылар бейіребілерін ұлын, үрі атқамыз күтісті хилияқ болын. Мақтап. Сеттон күнді көрәчер біт қылғыс реклама тоқтық Антон салғы еге сетерен беректі ақыт. Білер болақытны бейін бейс, оты төстен қылғыз темірге жезінден сұрыен барангыт ұйтарын. Оттын суы тегенге бейеққа қылғыз рекламаға тоқты бол, ол кенді берілер біт еккес түйімақтар келін тірейінің әлдіптақ болуқ бұд, үйіс түйімақ әлдіптақ болуқ бұд, оның қанықтағыны қаналғы қол болмаққа Үйі қырақтан жүгаста жетті жон сәреген үсті бұманна. Оғы чор қоңыз жүгдарын ұйғыру бұалас бүтіліме бұл күнна. Онтон мен сүрдік тұсы бағыңа айғыр асыла бағын салама. Сидерен керете, семейбе. Алас барсын долса, сәрегілен арқатын чәргейе көгірін әрәрі. Илі біргес ұтарға сәбірді қин, нигерген, нигерге бігер сімәғи. Yeah.
Ихи кайрахтан чугастан элжитти жон сергем юсто бумана. Оху ақай чур қомыс чугдарын уйгур обу алас бүтін бе бұл күня. Үлене қаханыма онтон салғытын ұтықтады етті. Үлене қаханыма онтон салғытын сітерен беріқті ақыт. Әппекетін бейін бей сату төстен қылғыс немерге жезінген сұруен барыңыз ұтарын. Жүріттін, Милена, мен білер бінен ән педагог еділі аққынды. Онтон келен егер ұшталар күндірінен, балты не бес күнің ұшталар күндірі болуқта, онан әйеген әрдетіне түгеннен тұғанан әғ Айыр үлі абылыңыр қыджағын, бұс айын де саңа клип тағардын, үлен қамнаған тоғынан. Сіз үлі дейі ке, әнің күндік еқықтарының күрәлтшілер, бұ жақшынаға жүгей түбіктәк, жүгей бәрі көтіғ үлілі әуерға жыл сағалыны бейеқа. Бұ аспыт сайын бәйім түс тұрчыстығыр дейі қабытта, аң басты көвін бәйбір таптал себекеті дейін инна данскай атылығырын ұматы бігір саңа сұрылып тұрыға режиссер, таланнақ видеограф Юрий Босиков ұғылан нағашы клип тағызды. Бәйім олы сөбілігін үші бәйін тірігіне бәй сюжетті құрбеттір білелері бұлы таптал тұғынан. Ол клипім тақсан презентациямды сүріқті мүтер олығын үйірбіті, мұнатын дол бүйбідім. Өтшоның бұл сайын ұстата клип ұғылуынан жартын ғарытты. Бітер өсі айыр өлі ағар тоқ клипін бәс сайын ағана өзі сүріқті әтәмде. Тахар бұтым. Мұнатын сайын ұстата лағырға өліләпі, бәйбі дамыға жөгімінен Ларылың, Вар Михайлова Ларының қытта лағыр тәремет, оны оғылыр жарқты бұд, сайыңы сынялам мұдығыр. Дебі күді сынжана бұл сөт өлі бұй жәжінне бұд, оның дәңе лағырға өліләпті. Сөйт, отын бүгін бұ дискаларғын ағалан олар оғуын жекөттілер үйіқті, тәуіт бақыры кейді, диска тағыста. Оғыларға нан сүрі бұн, оны үй сүріқтен бәліқтен аттан бұ үйіз дискам тақсы бұта аспыты ғымайын оны ағыз күнігер. Бұнына бұлағынан 12 рекі біте оғыларға құрылып тұрғалар, оны 12 фонограммады. Бұ үй сүріқтен бәліқтен атты бұн тоғы дейтір бұ оғылар саңарғыларын күтті тәңге олар фонограммаларын жәрі тәңге оған бері біттейбі күрдік. Оныттын бұл білінгі кәмге оғы репертуары олыс ағаяқ, оның бүгіндік біле көмі дейбі күрдік. Оны кем бағалақ, бәйті оғылыргөр үйретен бағалақ, ұйтылыған атылығын сөп. Оны бұлана бұл бәйім ұрыт ұлабыты мұраты дейқабытта. Оны бұл ұл болан оғылына нең бұрынлық тоқтан қалбыдым.
Олкемге чубу уллабы цыларым тохары оңоттырбы тырғалар бұн бұдық оңоттырбын радио тахарабын чытығыр тахабат чубат қалан қалырсе. Оны бұдық ханығын ата біле инек тақ қалан қалбыттыр нағыр шөй бәдік түмен мұнян барамын қомыр инек тахар біт кейі еген дейсан ғыр дебітімсе. Бұнтан біле оны тахарар туық түген көсті бәтаға ол ең болғанан бұ клипін презентациялар бәттенге әч оны көте тәнге тахаран ол біле ұру тұлабы дыралар бұын түмен мен қомырникіна тахарым деген абытым оныттын өпсіне мен бәм ұрылар бұын бәм сүрер ұрылар бұын жанылырын түксе білеуін қанар гастролу деген барамын фонограммым сотор баппын қая баппын оны қалар кемірі көрді өтіғынан бейрәбен ұлың бағарашы жанырғы біле тарғатабын деп көдісе ол көрдік бұ альбом бар бұланан 16 ұлабы дырым келбеді оныттан 16 олар жа фонограммалары бар деп көдік өтшоның білім фонограммалар балыр де еті қолырын оғылыр бұ оғылырғы тахар бұт еске ағырме білім фонограммалар ғаджалар бұлай де өтшоның кем бағары бұ фонограмматын тоғанан ұлың сөп бұлай де өтін бейін білі құрғықтақпын деп өтінде білігін бұланан педагог бұл бұтым нағар апата бұл бәйіс сылғыр үлі лейхіджебін. Бастан бәйім түрі бұдай дұбар амам сатаға егір осколаға үлі бітім оғылыр кітті тәңге ам бастан ұны сағыла бітім олы идем олы қатын әті. Бәйім менеджер бұтуризмі өйріқтақ бұлам дей, оның осколым директорі бәйді көпсетен үлі лейгін до дей біте. Мен оның канал өйріғым хоқ дей бір чәмін күлілің көрі бұры болан көр дей біте. Оны ұлсын үлі бітім, бәйім сұхай бұп бар қадыр үлі лейм оғайын дей ғана бұдым сеп, оны қадыр бәйімді сұхайын қал бұдым. Үшігі байдық қадыры бұдық есіз біттен ұнар ұлан, оғылыр кетті тәңге алтығын өлелер біттен олығын астынан, қадыры бұдық өлен бейді-бейді бұдық ұрылан, тұтылан, бұдық табылан іспеті, оңтан салғы бұл сеттерін бұл көрігі көхен кәлем барамын, оғы да барығы ғар білген эстрадын көрі жоқ қалайшынан өлігі жабын. Оқшоның түріт олық педагог үйіраға қоқ кеге? Аха, педагог үйіраға қоқ кеге, аха, олында кейден үш талан керен бар бұдан, оны түн білген ұстығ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 
дух проект яхабат обои сирахтан белах буддистка такахан проектен тумикти бәйем испер будук бир опция тумик онгропун багарабинсе. Олон осыл мисти хемин аларга набордуу аларга келеллер истебин оннатан олус бәйде исиһитен таланах ген аларга кадер будук тигәҗер аларга кыяман ры сүрәбен. Онтан олоро сыл тухары будун мөнәбут мөнәбут на будук альбом такан келер дип күтүк. Отон оларга төлбәх рыны хурып күрәчән. Бу үс альбом тухары где-то 1-5-ти, 1-2-ли, 1-0-ди. Төдөн кайбат генә булдыга. Ха, билем бу төдөс альбомты үлеле хиҗәбе тана хасеметон бу сирахбали тихте хиҗәбен презентациялык тахпыт. Әмейдә без бүтәнен презентациялык тахпыт. Бу сүрбүтүрләр буның бүген бу быел бун вакаһенен тәрәлләр ән соскын проектка үсәрен әчем кытына. Аха, бу бәйем сүрбүт нәмәтләр бу матып парарлар лыҗалар. Олар олар дәдәсә бу маркирехтерә дип күдү. Оннан көрөн багалахтар кайдах үлеле битен, кайдах бүтән көрөн багалахтар ән соскын бирегә белән олар шәбә дә кытта хаҗалар. Төрөпүтөр өйләр бау була дип бу олар Мин төрөпүттөрүн баран уктар. Олорун тустурак халлар. Кас ырытын тылын кайда матыпта боларын бастан аян барамын ытабын. WhatsApp нөнөгүн истелер сөбүлөтү би сөбүлөбөт. Сөбүлөтүктөрүнөн халкы аранжировка тоноттурабут. Онто студия баран голостарын устабут. Онтон радиога тахарам барамыт будук. Презентациялан тахарам. Туу ате арас тема аурер булганди. Атын огого огого кадыр хандык тема тордук бул айылга айым болду. Аха, огого хурьер нары демесе, огого хурьер алыс чепчеки. Антан чепчеки яны мисе, кадыр ого бәйти сеттен рас. Хәф кадыр шө базы дигим байкен гөрегә чепчеки яны. Антан кадыр буду бәмите улхан җанда көдә сәхтәрнән биле уже кадыр. Аха, аты гыр хатаган дип кадыр уже то куйдыгын анна. Таптал туфна сөрәгәндү. Кадыр тукыр атын сыгын, улхан ки сыгынатын була дип аттан. Кадыр тен тылгын булан табан сөрәргә
Светом Елена, бегун бие студия в Теркаленген бы рыблехте виккер, сонунгун лесте виккер, и хамахтана вуттеха, он оттан олос караган умайер, олос улаган нахасе бигер бахлаққан, он айер улагар стилеры, мағаран, керсе хайер дейбит. Оттан кенді күрәт чербит, эти годы беге беребит, экис түхимегар эстрада бут маңлақ бола Елена Борисова, Илджеттан ағанарер. Оттан беге ысымы сауан юлаға дейбит, он тұгабын өсте түгіл санатық бұл мағаран, неге қасаңа қолбас бұт күрәт чер бер, маңық кен өз қоғаны сетерейді үлене қаханыма, онтан салғытын есір ұйықтақыт әпетергетен бейін бейс, оту төстен Кылғыз немерге жизинген сұрыен барын ұйтарын. Кылғыз рекламаға тоқты бұл, ол кені көрсе өкпөт, оннатын қандан ағаны қалбарайман, оттын беге ұсымыз ауын бұт қайылаға индустрия спец одежда ден беге рәлләқ партнер бұтыттан, соғы құрдық олыс үшіге бәләғі тұтуға. Күндігі рәчірбіт өсеті көліптеу кейінен, үшігейін бұл серге беребет салқанар қылғыз рекламаға тоқтан асты бұд. Атын санатықын барым бүйге ағас эфирге өлелей бет, оның қан бары рейін кәленгет кепсетеге көкті өқіттіңі лықытын сөп, студия бұд төліпенің нөмірі 4-2 оту тағыз тоғын сетті. Неріттін бұл тұртағыта Москва қорыққа этнофестиваль болан аспыта, манна беге бір дойдулақпыт, дизайнер, модельер Анжелика Кириллина берт сетихілі ақты күттен келді. Анжелика, бүгін бейі студия бұтығар ғылдеттір, өтеке әне. Өтеке әне. Себеті бұл этнофестиваль болан асты бен бұлана бұқы стилденде, ән айар бен моделларын, модан ден, модель ден болады, бұқы стилденде. Отан, көрекшілерге бұғарын бірі қайнары бұқы стилденде тұқ стиле бет. Бұғарын әтер болаға, мен бұланы саға таңағығар саңылы направление де қайыпты, нұчылай тақа. Направление келдер күрдік болар болам де. Ола бетер бұқа ден всемирно популярный стиль бар хөп. Анды дүгі ете запад ендек ордық білдер. 6-10 сыларға сағалам бұд. Ете сығанлардан халынан. Богемейден остров бар бұд хөп. Олында сығанлар олар бұдтар, онтан олар богемный ден. В переводе бұқа ден. И онтан халан тех епен деп күл смешение разных стилей. Многослойность, сочетание несочетаемых вещей, индивидуальных, он на натуральной ткани, были антигламурный, без страз, без блесток, индивидуальных. Вот, он на кастовитер, да, он на бога это на день мебархев, он обычно были восточная или африканская, ханагар не тухтры барбалалдар обычно где. Ол күрдік мен боланы айыр үлевін ханға ғалы үйредіпіне, 13 сылаққа амбастық коллекциям тағар бұдымда. Ол оңырға мен негер, ол дәлбе қысығым бәм самоучқа боларым бұғытнанды, бәм қысығым мен дәлбе үрттен өріп бөтім. Онтын то, что мен бәм сама делала де, бәм құс-құс таңнар дейм, әлбағалбақ кергіл кетер дейм. Бәм оңызға білі үйретейм? Оғырдақ біттен. Оғырдақ біттен, таңасқа, маңның сочетание тыр, үңігерін, ұндыр құлақын бүнімәне ұрар дейм, балғым ты ұрар дейм. Үйеріктер матынды болалар, ана араға ердім. Оны өйді әбдім, все, что я делал, это есть стиль бұғы бет. Оны олейін, оны қаямын, ол сақалы күнан, тоғын ұры ұққа өбедемін, ол сақалы направление күрдік оңыр бұдым, оны ұндықым бейріліғақ бұл бұтыттың өрімін. Отын білейін бұл кәтен ұлырауын деме? Бұл стилге кәтен ұлырауын? Если очердің немножко кепсәйті қада, мен бұл 13 сылаққа қалан барымын. Бұл ғайыңыттан жүкіраланды, ғаңа авторское направление сақалы таңыз анығылы күнә олаққа кетелдер сақалы таңыз ден авторское таңыз линиятын арыйдым де қайыпты. Оны якут боқы стайл ден аттадым. Оны жанлар бары немножко қайылдар. Тоға якут тенейден. Во-первых, тоға английской дейден, оны тоға якут тенейден, сақадем бұтағай дейлдер. Оны бұғарын әттәқпіне, потому что якут тен, сенбір в переводе білі, мен тоға английской дейден, мен ата сылым сұрғым кең ұлақанды. Бұланы мәлбәқ үлген біле, абышна біле поисковикка, интернетка маңын набивайдылар дейін, бұқы стайл дейін. Оны ғынлықта қарығар дейін, мен лекчі болын дейін, хәп, чтоб жон түркенік болын дейін. Онтан Якут дейін, Я, Ағы, Анжелика Кириллина дейін, хәп, оны Кут дейін.
она мен куттен ат ул нәрхеч. Бен чана псевдонимен куттен болох. Анна курды. Аган то бу Москва бул бут этнофестивальга тохтана гангре. Де онно тух кепсер бас бахар сказар кусты турал. Ага, бу була на этноартфестен, бу икисылын ытыллар улахан международный эти этноартфестен российско-британская компания хэ. Ол була на Москвага, Арсияга, вонна Англияга, ытыллар Великобританияга. Поточнее Лондонга бетер болар хэ. Ол була на былырын 225 били СНГ содружество стран СНГ барде ол хүбебес ылларгар аналлах ытылыбыт былырын. Антон быйылгы бу гала пакага бастан бала открытие было 14-ке. Ол открытияга мен со своим показом открывала. Антон кыркый концерт болбыта, ол барда то посольство Беларуси болбыта. Антон улахан гала пакага болана. Мы до конца не знали, что там извиняюсь, начала первый. Ага, что там будут, блин, тухтаринда, улахан академик тарага. Оказывается, бу все при Российской академии художеств. Ага, ол Российской академии художеств президента Зураб Сертели, да, Джон Билерин Курдук. Ол болбута, бу Зураб Сертели, бетин галерейта барди, это есть Российская академия художеств, он но болбута показ. И там присутствовали все академики, и самые главные академики-модельеры это Вячеслав Зайцев, Валентин Юдашкин, она Ирина Крутикова, которые были Мьянан Хаирхе, мен покаган болар. Ты как бы хотел манак и дербукан танстах пару? А, а то мен была на хинда вот чел бы там были запасом, джин агай агая кого индивидтере, что там на не индивидтерна. Хинал бутым и бухарга эти бем күн эти атыга бли тахарлы бут күнягат олоқадиен тахарлы бут таңстарым болалар бүгін. Анта харга боллана бли бастыгы основной коллекциям бар бүгін на Якутиденде. Анту антым болар онна бли хлай карлан бар табы не бебин хабавында хал курдук антукун жәжбин. Бу барда аннара Москва модельләре. Ага, бу кыргыттарга московскайдар. Она бу бихи показывает была на то, бу битяхи кюнге бу манда, ол тух парите СНГ дойдуларын тух тарбаргат тух тарах, билеми билдер хос мадлер дары югур талан келбит, сюмерденен келбит тух тарб дизайнер дар болади, ол ортон биле шугейден таланнар бу агаях буквально без тюд без тип курдук, огона келер биттер, огону кутта бу сами бу Зайцев, Вячеслав Зайцев, Юдашкин, он на Ким Крутикова. Самый бильдер, Арсиюрдин, самый бильдер, лохан, модельер, типа академики, ден, кильнер, покастер, вот, он как-то бирге, бир сынага, покастер, чески, тих сипите, на районе, вот. Олтанан, ага, бу, джигнем, бу, конкурс полар, хэ? Он бу, конкурс полар, она, бли, продолжение лах. Салгана была на тюрьмах была. Салгана на ябрьге была, на ябрьге была на были всяты терми агланами конкурса галар. Олкен там биде тюрьмах такар девкуда. Антон были Антон дальше Лондонга была. Ага. Он носит еле на хнача Лондонга брать концерт была. Антон. А то бу сети не было рга. А то он на этот там имбир уже. Катуха каталан ту лох катуха. Были ататтары. Э ататтары миягалан. Ататтары хакайлар. Антон как бы имбир касертан хам барахтахтин уже хэп. Антон была на Антон, конечно, кай биттер были баско баралар полностью со всеми 10 моделями девкуток. Ага. А то манак бухо стили блин бихе холорун кюнне а бидай катях путин сюр павлади. Энтохти хан игне. Ага, ты не ден мин пропаганда дуйдэ. Ага, кюнне а бихет была на а то жаннар ханулар ди били. На индийстер курду ганнуман. А то бу да бу стиль именно смешение стилей была ди. Она традиционная колор бихи бары юрна халпу то огро и гири аннуман калабчус или бишкесте парча аннуман да. Она эбехет он нагар болба тангас эбехет. Ман именно бу буха отличается тем, что мин тангстер бата бли кывы натуральная маннак. Айлга материаллара кин ага хэп. Она мин была ди айлга материалларын кин тустум хэп. Натуральный дем, натуральный тух пар, оли мин коллекция энергияна, тух пар мас тимир тамар барда, а наш тук сахар бутын хлайдым доллар тахиджабын.
Бо кергі курдук моста тухта барта барха. Ага, ал курдук бо эти күннәгә кетер алла хаҗен ди таңслинетен тардым димди. Он таковар халора уже бле облегченный вариант балади. Ал курдук бо халора кетен ларунди. Краткетлдах. Бо ту никалар види халдайди. Бле ангардасте манук тевар кетен балади. Ну тебе курдук он просто мем бле. Сайды бын, хайбын, да. Он был стилизованный кехетчик болар, бо накидка, виде накидки. Оно колора, в стиле бо ходен были свободный, там астарде, он был стилизованный, он был стилизованный им просто кергелдер. Там мас, индию курдук. А так было, а там бэм, были более авторской, уджургайтан, улхан ювелирный, эмин кергель направление лаху. Ага, тус он хоккун кинека сакастыгны. Бо тус полбатак мас атан бен бен кай. Он тамантан кай ялди. Се. Ага. Ага. Атан та бүгүн бири бит мектүр тимер чугата. Хамайо кин кепсетел рокка дингер бар эте начи бири кепсетел рокка интерехине бала булади. Ону та анжелика бүгүн бир студия тегалан жетав кармахтан абын. Ону тон өстү даганы сетихилери. Бүгүн тон студия бутыгар олус элбех аяр куттах ки ылжыттан аста тек канада. Се утан күндө да отур биги сымы сонюлага тебе тон тукабы тон тимгүтүн да харык кайын. Ол курдук сымы сонюм өз кохону сетериденете үлене каханыма. Аха кахан денете хэп. Септе хоруютон биги көрөтчүбүт ыппыта агыз 914 2615 05 45 этте нөмердех МТС абонена кыйлах болар. Оны биги эрелех партия бутыттан индустрия спец одеждаттан сылы курдук бәләге тутуога. Оны тон эйха эриен тиехпейт, оны бәләккін эйха каяндағыны тердехпейт. Онын кыйгынан ағарделевит теққа. Оттон же сымы сонни бар кыттыбыт, көрөтчү бир хекеме мактанабын, сол курдук оттон күн аксын үлө күнүгер үчүгейин бу серге бириге колбонор боларын, ону мандык эми кепсетийбитин бол коён истерин, ону сымы сонни бутугар эми сол курдук көхтөк кыттыгын алаңыт кыйлах боларын деп аңырабыт. Оттон беги бирибит түмүктүр түмөгар тиен келле, болкомтогу тиен хеке мактанабыт. Он утон эскетин үчүгейин бу серге берилерин эге телевидениянан көтөтөн кесип болохтун беге сайпытыттан advokaonline.ru ден сайтын болон көрөхтүн сеп эбетер YouTube-ка advoka каналтын эме беге берилер бетин көрөхтүн сеп. Керене керексен үтөнү түстен этеңге болуп көрсөк кадери.